Jrai New Free, dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan đŭng nao tar ƀar rŏng lăn ala. Snăn găp nik pul ah si ngă. Snăn yơh, drei ƀuh dua ayŏng adơi dah. Yơh, yơh. Ih kâo jing sui laih drei mlŏm tuôm. Yơh, dah. Hrơi anai jing mâo mông wăn mlan hmao. Yua dah ñu giăm Noel, snăn klei kơ bruă hăn čĕ mơ̆ ih, yơh, yơh. Adơi ƀu mơ̆ kăn nao mă leh. Snăn yơh, ih hlâo hĭn kâo čang ih mơ̆ ih suaih mơ̆ dih. Nao suaih mơ̆n yơh. Čang leh kâo msĕ mơ̆, mơnĭ anai kơ tluôn ih mơ̆ leh mơ̆ kâo duang ih, bruă ih. Yơh, yơh. Kơ klei arăng ngă hrơi 26 mlan 9 thŭn 2025. Mơi dua wa ñu mă lư kơ tơm hưn lu lư. Lah. Snăn ƀăm ƀăm ih thâo leh, dŏ anăn wa tuyên thâo jih leh. Snăn yơh, anai jing dua ayŏng adơi, snăn drei ih kâo jing sa thŭn, lŏ mâo sa thŭn leh ih gao thŭn tăp ih. Yơh, yơh. Ñu ih gao tuč yơh jing ƀiă rĕ anai jing dŏ ƀiă hrơi. Mâo lŏ mâo sa mlan ôh jing thường thường ñu yap 25 ih. Yơh, yơh. Noel tháng 12, 24, 25 anai gơ̆. Snăn mơ̆ng hmưi kơ djuai ana drei, găp nik pul drei, jing dŏ hlăm sang krư̆ mnă. Yơh, yơh. Hlăm lăn dap kngư čư̆ čhiăng ih. Yơh, yơh. Phung ayŏng amai adơi drei phung 140 čô ih ƀĕ mơ̆. Hrơi 23. Hrơi 21 mlan 6 thŭn 2023 leh hlâo kơ anăn leh hlâo adơi. Yơh, yơh. Ih adơi kơ anăn mơ̆ng hmưi dră mơ̆ng Aê Diê, pŏk đuaĭ diñu, wĭt hơmŭ anak diñu, yơh, yơh. Djuai ana găp diñu. Snăn dŏ anăn sa. Dua leh drei ti ala čar Thái Lan anai, jing Aê Diê kiă kriê, kiă kriê drei ih kâo jih jang phung drei. Yơh, yơh. Suaih sem lei leh anăn mơ̆ng hmưi. Phung amĭ ama, amĭ neh prŏng ayŏng amai adơi drei sĕ tơ anai drei mâo neh dŭn lư ah. Neh ai lư snăn drei ênguôt mơ̆ kơ wa ñu mă lư jing amĭ ama ñu snăn kâo tŭ kơdơr mơ̆. Ñu tuôm lač kơ ih mơ̆, kơ kâo ƀiădah kâo mă ya hai brei ya hŏng drŏng kŏ ya dưm kâo mâo mâo dŏ đru ñu ôh. Jing kơƀah anăn kâo ênguôt mơ̆. Kâo mơ̆ng hmưi klei anăn kâo mâo sa ênoh điêt đru neh dua kơi mnê anăn kâo mơ̆ng snăn ƀiădah ka mâo ôh. Snăn, anăn kâo čai mơ̆ ih, si ih mơ̆ng hmưi ăč hmưi thŭn phang mrâo si dŏ ih čang dih. Wăt ti Việt Nam, wăt tơ drei dŏ čư̆ đăp, ih ƀĕ kơ dua ƀâo čô, wăt ti phung sĕ si ti ala čar Mi si ih ăč hmưi mơ̆ng hmưi kơ diñu. Hŏng drei dŏ čư̆ đăp, snăn kâo čai mơ̆ ih. Kâo bơni abih bang, ayŏng adơi, ayŏng adơi, ayŏng adơi kâo mơ̆ng mơ̆ng tong. Tơlơi ƀu djơ̆ sa wơ̆t rơjuh, ƀu dua rơjuh, mơ̆ng blan yơh, ƀu dua bưp ayŏng adơi. Anai jing bưp dua ayŏng adơi, lơ 15, blan 12 anai. Leh anăn čang tơm tơ ayŏng adơi, brui đĭ kơ tơlơi thŭn sô keo, thŭn mrâo truh. Brei abih bang Aê Diê dŏ hrŏm hơbĭt, hiam drei jan sa pral. Yơh leh. Wăt ƀing lăn dap kngư, wăt lăn ala Thái, wăt lăn ala Lngê. Brei abih bang ta sa pran jua, sa tơlơi pơmĭn, sa bruă mă. Dưm tơlơi soh sat, tơlơi pơm ê, pơm neh, tơlơi pơm sao, tơlơi ta thâo hluh dră, Aê Diê ta mâo thâo sĭt, Aê Diê ta pô. Ta lui jih jang yơh, tơlơi soh, tơlơi ruă, tơlơi mlĕč ruă, tơlơi pơm ê pơm neh, pơm sao. Ta lui yơh. Lah. Lui anăn lĕ, ta nao kơsem nao pơnap tơ yơh. Ta kơsung nao pơnap tơ yơh. Kơsung nao pơnap lĕ, čang Aê Diê pap ta, čang Aê Diê lăng ta, čang kơ lăn arăng kơ ƀing kơ kơnŏng kơnang. Thâo mâo brei tơlơi mơgang djru brei ană plei pla kơ mơnuih ƀôn sang ta. Yơh leh. Mơgang anăn tơlơi ta lui lăn ala, lui amĭ ama, lui adơi ayŏng, lui amĭ prŏng amĭ neh. Yơh, ayŏng adơi ta. Yơh leh. Đa arăng truh kơ klei djai, brei Aê Diê dŏ hrŏm hơbĭt kơ ñu. Thŭn ƀai rai pă, brei Aê Diê thâo rŭ ih nua. Yơh leh. Abih bang ta đăm rŭ lui reh ñu. Ta jing sa anăk Đêga, anăk Jrai ƀai, anăk Hrĕt Hroi. Anăk Aê Diê rơh mjing ƀơi lăn ala dap kngư adih, ta đuaĭ ñu čar anai čar adih, čang kơ ta thâo kơjăp. Ta thâo ƀuh klă dră arăng pơdjai pơrai ta. Arăng mă lăn ala ta, arăng pơhiăp lăn anai, ngă lăn anai, yang adih. Čang hmang Aê Diê mâo brei tơlơi pơplih kơ ƀing. Yơh leh. Ƀing arăng hưp ham mâo kơ prăk kăk, arăng dŏ tơjuă nanao ta brei Aê Diê plih abih bang. Wăt ayŏng adơi ta, ană Jrai ƀai ta, ƀing đaŏ, wăt ƀu đaŏ. Leh anăn ñu ngă bruă kơnŏ Yuăn brei tơƀuh abih, lu abih. Thŭn mrâo ayŏng adơi ƀôn sang, brei ta sem ta hlơi ta pô ta jing. Ta pô mơnuih lăn ala ta anăn. Arăng nao mơ̆ng ta, ta čơrơngiao, arăng nao pơrai nao phă ta nao pơdjai nao. Mă lăn ala ngă, ană plei pla mơnuih ƀôn sang ta. Ƀơi anai thŭn mrâo kâo mơ̆ng thơ đĭ kơ ayŏng adơi, kơ met wa, kơ mơtuan. Anăn nao mâo pơyơr kơ ayŏng adơi, kơ met wa. Samơ̆ tơlơi pơmĭn, mâo tơlơi phaih đĭ, tơlơi pơdah đĭ. Kăt ƀu yôm lơi, ƀu djơ̆ lơi. Tơl tơlơi djơ̆ ayŏng adơi ta čih pĕ. Leh anăn ƀing ayŏng adơi ƀing luôn, ayŏng adơi ta chia sẻ. Tơl tơlơi ƀu djơ̆ anăn, brei Aê Diê pap brei, leh anăn ană plei pla mơnuih ƀôn sang ta ăt pap brei mơ̆n. Leh anăn abih bang ta, Tơlơi anŭn ta hmâo, tơlơi anŭn ta ƀuh. Ta kring pia yơh. Ƀing gŏp ta. Đăm puăi ta anai, đăm puăi ta adih ta ƀuh. Hlơi puăi kơ ta. Hlơi sĭ tơlơi brơi kơđi sĭ tơ̆ng ƀơ̆ng ngên. Yuan anai, pô pơbai. Yuan. Yuan đối thủ ta. Yuan pơmă lŏn ala ta. Yơh lĕ. Tơ̆ng Jrai ta pơmă lŏn ala ih, pơmă lŏn ala kâo, kâo pơmă lŏn ala kâo ti pô anai ôh. Dua tlâo dơ̆ng. Yua kơ ta đuaĭ, yua kơ Yuan anai ta đuaĭ, anai čar anai, anai čar adih, met wa, anai sang krư̆, anai anai adih, đơ̆ng kơ ră hlâo anŭn mơ̆. Yơh lĕ. Kâo hmâo mơ̆ mơ̆ng tiam kâo adih, anai ƀơi ih ƀơi tring, anai Ƀuôn Thuột, anai Kon Tum, anai Kơmpong arăng iâu lĕ. Ih Ƀuôn Ma Thuột ih. Anai Pleiku ta lĕ. Tơ Yuan rai anai ta kah Dak Lak. Kon Tum. Gia Lai ñu lĕ, ih ƀuh yơh, Yuan tiên, dar ƀiă yơh. Čư̆ seng ih anŭn ñu ngă să, să anai, să adih, să adih, ƀơi ƀan adih, ƀơi ƀan adih yơh, ñu ngă. Anăp mơnuih, anăp čơreh ƀe ta wơr bĭt bĭt yơh. Anăp plơi pla ta anai ngă anai lĕ. Tui đa pơhmâo hăng Yuan lĕ. Arăng tla anăp prăk anŭn yơh, gom ƀing tŭm ta. Anŭn wơr bĭt pô yơh či. Yơh lĕ. Anăp tơm dra ƀu thâo, anăp tơm, anăp anai adih Yuan ñu sĭ, čar anai čar adih, ngă bộ đội arăng pơdjai pơrai. Lĕ anŭn anăp tơčô đeh ih anai ngă lĕ, arăng ngă sơkai ma tui ngă trôk lăk ngă anŭn, ta dra lĕ anŭn git gai. Yuan, mơ̆ng Yuan, yơh lĕ. Mơ̆ng ta ih lŏ, anăp čơreh ƀe, anăp Dega ih. Mơ̆ tơ̆ng mơ̆. Yơh lĕ. Rơgoh hiam. Kâo huĭ pô kơ mĕ ama. Tơ anai anai ngă lĕ, tơlơi ƀu huĭ kơ anai, tơlơi ƀu huĭ kơ mĕ ama. Mơ̆ng mĕ ama ƀu hmâo blơi dih rŏt tơkuai, lŭn jrao. Mĕ ama blơi blơi dih năm pe đĭ, tlă arăng mĕ ama pe đĭ. Ƀu hmâo prăk čĭ lăn ih, rơngot snăk. Rơngot yơh anăp Jrai ta, yua kơ mơ̆ng hlơi. Mơ̆ng Yuan yơh, Yuan, mơ̆ng Yuan. Tơdah ƀu hmâo Yuan, mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ƀu sĕ kơ peo ih lu, mĕn ih hmâo lu, đưm hlâo. Tơ rai Yuan anai ngă lĕ. Djăp mơnơ̆ng ta keo hlâo, keo mơtao hlâo mơnơ̆ng kăn arăng ih, anăp mơnuih ih rai pĕ yơh. Ƀu ƀai či yơh. Đưm đă ră hlâo ih thâo mơngui lă ƀai ah. Ih thâo mơngui kua ah. Ih thâo mơngui sô đe ah. Ih thâo mơngui sơkai ah. Ih thâo mơngui thŭk lăk ah. Ƀu hmâo ôh, ñu ƀu čang. Tơ rai Yuan anai, ih rai plŭk plăk yơh. Čơđai ƀu huĭ kơ anai, čơđai ƀu huĭ mĕ ama. Ƀing čơđai kăn pô lơi kơ ƀing tha. Čơđai dŏ ƀơi anăp dơ̆ng, čơđai dŏ ƀơi anŏ ƀơi ngŭ dơ̆ng. Ƀu yơh. Jing lĕ mơneč Yuan ngă, mơneč Yuan ngă, pơrai Yuan ngă, mĕ ama. Tơlơi anŭn kơ ƀuh yơh kơ blang. Kâo čang lu mơ̆ lĕ. Samơ̆ phe ayŏng adơi ta lĕ, ih lĕ, anŭn yua kơ mơ̆ng lă ƀĕ. Anŭn kơ ƀuh yơh, kơ ƀing ayŏng adơi ƀôn sang mĕt wa ta. Snăn lač jăk lu, sĕ si adơi ñu mơtă mơtăn, adơi mơ̆ ču mă mơi mĕt wa khua mduôn rai, thŭn phang mrâo, dŏ hơđăp lui hĭ, dŏ sô laih, ya klei mâo jing lui hĭ. Ñu pia thŭn phang mrâo, mă klei mrâo. Dŏ hơđăp anŭn rai lui hĭ yơh. Hlơi roh rai jing Yuan, yơh laih. Snăn yơh drei ƀuh hrơi anai jing sa klei ênguôt kơ djuai ania rai. Yua dah drei mơ̆ mâo klei thâo bi mguôp, drei hmăng hmưi, kơ klei anŭn drei lui hĭ, sĕ si adơi mơ̆ ču lĕ mă klei mrâo yơh. Snăn, anŭn drei ƀuh djăp anôk hrơi anai, si ngă, klei kơnap, klei mơñai, klei tĭ rưč, kơnap mơñai drei, ƀun plei drei mơ̆ng kơ biă, biă mơ̆ng Yuan yơh mơ̆ hă. Snăn yơh, đưm dih drei ƀuh mơ̆ hă lăm drei, ih mơ̆ kơbao drei hlô mơnơ̆ng drei dŏ rông. Hrơi anai mơ̆ lŏ ƀuh hă. Mă mơ̆ng anôk mơ̆ lŏ ƀuh mơ̆ng Yuan rai. Laih mơ̆ng anôk sĕ si lĕ mrâo anai anŭn hơđeh mrâo thâo klei lu anai ah. Ñu hơđeh anŭn ñu mơtam dŏ tơ anăp dih. Ñu mpŭ ôh mĕt wa mduôn khua ah, ñu mơ̆ thâo ôh mơ̆ng anôk ngă anŭn jing kơ dŏ hơni laih. Hơbâo ksơ̆k mơ̆ng dŏ Yuan gai. Yuan bi rai djuai ania, Yuan bi msoh djuai ania drei, Yuan mă lŏn ala drei, Yuan bi rai lŏn ala drei, Yuan bi mdjiê jih hlô mơnơ̆ng drei mă jih, laih anŭn Yuan tuh lĕ drei bi rai. Ih ƀuh soh ƀu khăp gơ̆ lĕ ƀuh yơh. Gơ̆ lač, si ngă, kâo ih mơ̆ ih dŏ bộ trưởng, bộ tài nguyên anŭn. Ea lip, dliê kơmrơ̆ng, mơ̆ng anôk kơbiă lĕ. Kơbiă mơ̆ng Aê Diê hĕ, mơ̆ dah kơbiă mơ̆ng mơnuih. Ƀuh yơh, mĕ thiên nhiên hĕ, mơ̆ dah mơ̆ng mơnuih. Ñu lač, snăn, dŏ klei gơ̆ lač anŭn, có hoặc không, không có nhưng gơ̆ lač ƀuh yơh. Ñu trả lời brei, kơmrơ̆ng dliê anai lŏ bi kiêng prong snăk kơmrơ̆ng hrơi anai. Thay vì kơmrơ̆ng phă laih, kơyâo dliê mă laih, anai lŏ dưm hrơi anai jing anak su anak phê. Ƀơ khăp lĕ anak su si ngă ñu. Ih thâo mơ̆, mâo mơnơ̆ng dih hơdip mơ̆. Ñu anak su lĕ ñu hút oxy, ñu thả khí carbonic, anak phê mơsĕ, kon jun kon jĕ mơ̆ dih hơdip ƀu djơ̆ mơ̆. Snăn yơh jing drei ƀuh djăp mta arăng hao dŏ. Dră bruă Yuan klin ngă bi rai sơăi. Tơdah mơnuih drei kăn hâo bruă, mơ̆ brei gơ̆ dŏ hơdip ñu ƀuh yơh. Suôt hĭ gơ̆. Laih anŭn dliê kơmrơ̆ng drei bi rai jih, anŭn jih. Djăp mta arăng hao. Lah, djăp anôk ea jua bư̆ jih hrơi anai klưh lăn, klưh lăn, tuh lăn anai ƀuh yơh. Ñu ngă. Snăn yơh, drei ƀuh anŭn dŏ bruă Yuan bi rai drơi. Snei hmăng hmưi mĭt wa khua mduôn drơi đa ƀơi čar Việt Nam ih. Thâo ƀu gŭp jing sa, đăm mưč mač, đa wač mơi gơ̆ ôh. Laih anŭn ti ala čar Siam msĕ mơh, drơi thâo ƀu gŭp jing sa mơh, hlŏng mĭt wa ti ala čar Mi, kâo ti ih ƀu gŭp jing sa jing. Hlơi roh drơi jing Yuan klin yơh mơh. Yơh ôh ƀuh Yuan ngă kơ hmei phung kơnuă ƀu djai hmei, ih ngă mơh, ih dŏ mĭn Yuan ñu rông ih, không có đâu laih Yuan djai jih hmei Yuan săm djai ih. Kâo ƀuh yơh kơ ƀuôn sang, jing du kích, hŏng FULRO bi blah, 1982, yua ƀuôn djai pă čô du kích ƀuôn Čư̆ Rơnia, pă čô FULRO ƀơi dlai, ƀuh yơh. Lĕ bloh Yuan mă hĭ lŏn Yuan ƀu djai tơ ñu, ung thư gan sơăi. Djai jih, anŭn snăn lah. Snăn mơ̆ hrơi anai anŭn jing tơm anŭn anai klei hriăm drơi. Snăn yơh jih jang drơi ƀuh hmăng hmưi thŭn phang mrâo. Mĭt wa khua mduôn drơi jing lui klei hđăp prăp krei mrâo. Drơi ƀu gŭp jing sa. Snăn čang kơ jing bruă drơi hlơi roh drơi Yuan mĭt wa khua mduôn msĕ snăn. Snăn yơh jih jang klei anai jing hmăng hmưi mĭt wa khua mduôn thâo săng, thâo khăp, thâo pap. Laih jih jang tơ ih lui brơi. Pap brơi tơdah hmei soh, hmei msĕ mơh pap brơi tơ ih. Aê Diê ñu laĭ snei. Hlơi pô djă kơ̆ng klei soh arăng tơmô jing ñu laĭ ăl tơl kơ yang hrơi lĕ. Aê Diê srăng ba klei anŭn ti dlông adiê dih, Aê Diê kăn tlaih lĕ, ƀuh yơh. Hlơi lui klei soh pap brơi kơ pô ƀu soh. Ih anŭn Aê Diê srăng pap brơi snăn yơh. Hmăng hmưi mĭt wa khua mduôn thâo săng klei anŭn laih anŭn pap brơi kơ jih jang klei anŭn. Msĕ snăn thâo săng kơ hmei dŏ mơ̆ng tăp ñai snăn tŭm anŭn. Snăn mông jih laih, ih lŏm jum dai kâo ƀu mčăk lu, kâo đing hmư̆ sang.